Lieve tutt cos 'a miezz. Lieve tutt cos 'a miezz. Lieve tutt cos 'a miezz. Jammucenn 'a casa. Lieve tutt cos 'a miezz, jammucenn 'a casa. Si no ccà ci arrestano a tutt quant. Siamo sette di noi. Ma che ciorta, mamma mia, io non ci posso credere che sono così vigili pure nei giorni di festa. Un poco di tolleranza, siamo una famiglia numerosa. Non stiamo facendo niente di male, stiamo mangiando insieme la notte di Natale. Ma non posso pensare che veramente in Italia è proibito stare con il parente. Io mi sento quasi come se fossi un delinquente, ma a casa nostra nessuno è malamente. Io vi capisco perché dite che bisogna evitare di fare assembramenti. Ma veramente, ma se siamo tutti familiari, che il problema non si pone, siamo tutti congiunti. Quindi state sereni, dai, lasciateci stare, fateci festeggiare, che già quest'anno è andato male. Chiudete un occhio, vi prego. Anzi, se volete, vi potete pure accomodare. Noi siamo brave persone, vi diamo un po' di capitone. Non vi dovete preoccupare, ci abbiamo pure l'insalata di rinforzo. Fate uno sforzo che ci entra pure la frittura di pesce. Se poi avete problemi che non esce,